Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel saya. Sore ini hari Rabu tanggal 3 Juli ya. Ini saya sudah berada di kawasan industri pabrik Nike yang tepat berada di daerah Cimangkok, Kabupaten Sukabumi ya. Kita sekalian mumpung kesini kita lihat armada bus Legend yang memang sudah tidak digunakan jalan reguler ya, sudah digunakan untuk bus angkutan karyawan. Oke, yang mau lihat gimana keseruannya, simak video sampai selesai. Dua arwah Alah, genaheun lur. Nah, ini yang tahu bekas bis apa tadinya komen ya teman-teman. Kalau saya sih kurang tahu nih yang merah ini nih. Ini emang kebetulan sudah digunakan untuk angkutan karyawan ya teman-teman. Dilihat dari liverynya sih ini sekilas mirip punya Bhinneka Sangkuriang ya, tapi kurang tahu saya juga ini. Parkir di situ sepertinya guys. Nah ini turun lagi nih pesona bodi lawas. Ini yang masih pakai knalpot ngorok kan. Oh, ini waktu itu pernah ketemu pas mantau di jalan raya ya. Ternyata bus dari sini, kirain dari mana nih? PT Pratama Abadi Industri. Digunakan untuk bus karyawan juga ya. Ah, si bodi lawasnya nih. Tahun berapa ini ya bodi kayak gini?
Beginilah teman-teman suasananya di sore hari ya. Ini terlihat karyawan yang jalan kaki sudah mulai sepi. Mungkin bisnya antara dari atas turun ke bawah atau naik lagi ke atas, kurang tahu ya. Kita pantau aja, soalnya itu yang spesial masih pakai knalpot ngorok ya, udah jarang banget tuh yang pakai knalpot ngorok. Bus ini berjalan lagi ke atas untuk mengambil karyawan teman-teman ya. Nah, ini yang tadi terparkir mulai berjalan lagi menuju ke atas ya, untuk mengambil para karyawan. Nah, ini juga diberangkatkan ke atas nih. Setirnya setir tanpa ya teman-teman, karena masih menggunakan sasis Mercedes-Benz. Nah, ini yang menggunakan body Natchless nih dari karoseri Laksana ya. Wah, ini karena jalannya menurun jadi gak pakai gas ya, gak kedengar ngoroknya. Sama sama tidak na YouTube.